Tongon ontangan nasiam hubaen nami, ai ma tondong ni niombah. Jana halani malas ni uhur nami, sihol do hubani niombah nami, asa ijon ma tong nasiam. Halani banggal do uhur nami mangida hasirsiron nasiam mangkorjahon horja ni amangkela nami on. Jadi hubani tondong, boru nami, boru nami pokokna anak nami. Tong do malas uhur nami mangida nasiam halani malas ni uhur nai. Age pe hanami holi parpudi, tetap do malas uhur nami mangida nasiam, jana on ma tonggo nami hubani nasiam. I nian, tondong, alo, ai niombah, kan halani sidea do mangundang hanami. Baen nasiam ijon kursi nasiam, ijon ma nasiam, ija, terserah nasiam ma. Alo. Ia, nasiam ma kelo, be, halani holi parpudi hanami, sihol do au mangkalashon malas ni uhur hubani niombahku. Ia. Ijon ma nasiam, ija do nasiam ijon. Holi parpudi do hanami baen nasiam da. Ia. Jadi, nai ma tongon malas uhurta, halani domma das hubani panorang on, di haganupan horja i cuaca dear. Malas uhurta kepada pengantin, pahompu, boru sama ini kami, boru sama panogolan kami, hela kami. Iya, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan, amang, ya. Dengarkan nasihat orang tua, dengarkan nasihat Tuhan. Apa pun yang kalian cita-citakan, Tuhan akan memberkati. Itu saja mungkin. Terima kasih. Sonai homa ni bage niombah nami tene. Malas uhur nami mangida siam boru. Santabi tulang. Ya. Alani pas homa mulak, laho podas sidea mulak Patar. Jadi perlu be sidea mulak ke rumah. Santabi tulang. Oke, tulang. Oke. Ya. Terima kasih ma. Sonai ma sombah nami, hanami. Terima kasih ma. Sonai ma. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Di bere nami, Pak Ibo dohot Mak Ibo, di na ro boa-boamuna, boa-boa las ni roha tu bagas nami tulangmuna. Las situtu roha nami jala dipaboa hami tu huta, tu saluhutna pinompar ni ompungmu di huta. Las roha ni nasida sisada tangiang hami saluhutna. Asa anggiat saluhut angka ulaon dohot angka na pinarsinta ni rohamuna dipasahat Debata ma i tutu tu tonga-tonga ni keluarga. Jadi, ala mangolu dope ompung di huta, dilehon tongosanna, pasahatonmu do ulos tu pahompungki inna, songon i dohot si Rahel dohot si Ipo. Jadi, sai anggiat ma tutu marhite tangiang nami i, disangap Tuhan ma i tu tonga-tonga ni keluarganta saluhutna, tarlumobi ma di tonga-tonga ni keluargamuna. Ate bere, Bapak Sipo dohot Omak ni Sipo. Di untuk pahompu kami, si Ipo, sama pahompu boru. Udah banyak kata-kata pesan yang baik dari pendeta, dari seluruh keluarga kita tadi. Intinya adalah kasih itu tadi, ya, yang harus selalu mengikat keluarga kalian. Dan itu harus menjadi pedoman. Mau, kalau dibilang orang tua, berkeluarga itu tidak ada tamatnya. Maka harus selalu dibarengi dengan kasih, apa pun yang terjadi, dan tetap tekun di dalam doa. Doa kami dari ompung agar menjadi keluarga yang baik, keluarga yang menjadi teladan bagi keluarga-keluarga selanjutnya. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma. Parlinggoman siborok. Debata ma na tongtong manonton saluhutna hamu tongtong diramoti Tuhanta. Jadi songon i ma tong di ho namboru. Amangboru, ya. Semangat kami hari ini luar biasa, ya. Yang tidak pernah dipertemukan Tuhan, hari ini kebahagiaan luar biasa. Ya. Asa dohononku tangiangku tu ho amangboru dohot namboru. Asa dohononku hata na tuatua, ya. Asa saut ma saluhutna, ya. Songon na gabe pangidomuna. Penggeng martua, sahat tu panini, sahat tu marnono, pairing-iring angka pomparanmuna namboru dohot amangboruku da. Songon i hamu na marhahamaranggi, sada ma hamu tu dolok tu toruan. Molo tung pe adong angka na masa nuaeng, ingkon do dos tahimuna tu dolok nang tu toruan. Jadi i ma tangiangku. Songon i di ho pahompungku boru, ya, dohot pahompungku baoa, ya. Hari ini kebahagiaan yang luar biasa bagi kalian, ya. Jadilah keluarga mawadah, sakinah dan barokah. Iya. Ya. Amin. Amin. Ya. Karena apa? Tidak ada keluarga itu, ya, yang mapan, yang tamat, tidak ada. Tangga-tangga, rumah tangga, itu tangga-tangga tadi, ya. Jadilah keluarga sakinah, mawadah dan barokah, ya. Ya. Jadi tangiang nami tu ho, pahompu baoa dohot pahompu boru. Asa bintang ma riris, ombun na sumorop. Anak pe riris, boru tung pe torop. Jadi, iya, songon i ma hata sian hami, asa sahat di solu, sahat tu bontean, tu Tigaras. Naeng pasahaton nami ma ulos nami, tangiang nami tu ho, pahompu boru dohot pahompu baoa. Sai Tuhanta ma na manggohi angka pasu-pasuna. Horas. Jadi, Tondong Riap nangkon ai do ma. Ea, Tondong Riap, nang. Tondong ni tondong ma, tondong ni tondong. Tarpuji ma Tuhan bani sadari on, hinorhon ni horja ni keluarga besar ijon, boi hita marmalas ni uhur bani pesta parrumahtanggaon. Jadi, hubani nasiam keluarga besar Purba, malas uhur, domma dapot tongon sininta ni uhur nasiam, hinorhon ni parumaen na ro. Ya. Jadi, malas uhur, aha pe na sininta ni uhur nasiam, tongtong ma marpasu-pasu Tuhan. Buat kedua mempelai, inilah enaknya jadi orang Kristen. Semuanya dapat ijazah, tapi belum tamat. Ya. Dapat ijazah, dapat sertifikat, tapi belum tamat. Artinya, berarti perjuangan itu masih panjang. Kalian sudah saling kenal, maka pada hari ini kalian sudah berpamili dengan kami. Inilah kami yang datang dari Tondong, Sihombing, Sinaga, Marbun, ya, Simanjuntak. Jadi, tetaplah mengucap syukur dalam segala hal. Perjuangan masih panjang dan kami segenap Tondong Mangihut mengucapkan selamat menempuh hidup baru dan selalu andalkan Tuhan di setiap kehidupan dan pergumulan. Amin. Amin. Jadi, sonai ma ninuhur nami, protokol nami. Hudia ma hita use? Tondong ni tondong do ma. Ea, jadi, ya. Tarima kasih ma bani tumpuanta, tarima kasih ma bani horjanta sadari on. Kami di sini bahasa Indonesia. Dah. Kami merasa sukacita kalian itu lebih dari sukacita kami juga, karena kedatangan kami dari jauh. Berenang kami kemari. Ya, berenang kami kemari ya, Pung, ya, dari Tebing Tinggi. Itulah gambaran dari orang tua yang mengikuti semua adat, STM, tumpuan, bahkan gereja. Itulah gambarannya. Kami datang dari jauh, tidak lupa dia sama ompungnya, ompungmu kami. Ya? Jadi gitu juga kalian nanti di tempat kerja kalian, masuki kalilah tumpuan kalian. Purba, Simbolon. Kalau nggak ada nanti Simbolon, Parna itu juga nya itu ya, Ompung ya. Tambah dari gereja. Kalau gereja nggak usah ku kasih tahu, udah mapannya kalian, karena kalian juga bagian kerohaniannya. Jadi itu saran kami. Di mana pun nanti kalian cari makan, ikutilah kumpulan itu. Itunya orang tua. Kalau bapak ini jauh dari tempat kalian nanti, melahirkan ajanya orang itu. Ya, menanggung jawab itulah kumpulan nanti di sana. Itulah saran kami, ya. Ya, tambah ham. Ya. Tarima kasih hubani Tuhan na parlobei hita tahon. Tarlobei ma hubani nasiam keluarga besar Purba Tampak. Hanami hubani tondong ni nasiam. Tondong, hanami hubani tondong nasiam, tondong bona, merasa sangat bangga. Songon i ma umbahen nongkan idah hanami, ipaihut hanami nongkan jagiah tumang. Wah, luar biasa. Jadi halani ai, tarlobei ma hubani Pak Ipo, pokok ni boru nami, boru Simbolon. Hanami marsahap. Domma tambah tungkot nasiam andon. Halani ai semakin sehat ma nasiam, tambah ma pasupasu hubani nasiam. Sonai homani hubani nasiam na marsanina ijon, jagiah ganupan. Pas waktu songon na itebing do homa i bani nasiam. Waktu itebing homa riap nasiam homa i do. Cukup kompak sekali nasiam na marsanina on. Ndai do homa idah ijon, halani i Batam do bahat tene. Kompak homa nasiam. On ma goran ni ge, songon na i bani buku ai, tonggor ma riap jongjong na marsanina nini. Mangalir aha ni minak ma jampek ni kan nai. Sonai ma idah hanami jagiah ni nasiam i bagasan on. Malas uhum. Sai tambah ma rajoki hubani nasiam haganup keluarga besar tene. Ia. Ai ma hubani nasiam. On tarlumobi hubani pahompu. Ini kepada pahompu. Ini si Ayu, panggilan si Ayu ya. Panggilnya Ayu. Ini Ipo. Begini. Bahasa Indonesia mungkin ya. Begini ya. Ada perbedaan adat istiadat di antara kalian. Ada kan? Adat Batak dan adat Jawa. Jadi dalam hal ini jangan buat jurang pemisah karena berbeda adat. Tetapi buatlah perbedaan adat itu menjadi kekayaan budaya bagi kalian. Jelas? Kepada pahompuku Ipo, belajar bahasa Jawa. Iya kan? Kepada Ayu, belajar bahasa Batak. Tadi nyanyi kudengar, yuh, udah pandai bahasa Batak, pikirku. Kemudian semalam kita bicara, Kela ada di Metro, kau bilang, iya kan? Wah, udah tahu dia Kelanya. Kan gitu. Oh, bagus. Gitu. Jadi aku sangat senang sekali. Jadi kalaupun nanti kalian di Metro, ya, di sana kan ada kemanakan ini, Opung. Ada di sana kemanakan. Kau di sana manggil apa lagi sana? Kela. Kamu, Po? Hah? Boleh, ngambil tongah boleh, iya kan? Udah diajari ini proses itu. Ya, jadi udah tahu kan tuturnya itu? Kalau jumpa kalian di sana, ada sesuatu pun nanti di Metro, biasanya kan ada, waduh, macam mana ini, Kela, kau bilanglah langsung sana ya. Langsung, jangan nanti sama bapak, jangan nanti sama bapakmu, sama mamamu, jangan. Kelamu itu panggil, Kela, aku dipukul, bilang misalnya, tapi nggak mungkin ya. Ya kan, Ipo? Nggak mungkin. Artinya, ada sesuatu hal yang perlu kalian hadapi, jumpainlah Kelamu di Metro. Kan udah jumpa kalian kan? Udah, dan juga dia istrinya itu kan sebagai pendeta kan? Udah tahu nih kalian itu. Jadi itulah harapan kami, semoga kalian di dalam menjalani bahtera rumah tangga ini menjadi bahtera rumah tangga yang dapat dicontoh oleh masyarakat agama, ya. Itulah kira-kira sama kalian. Jadi sonai ma ra ihapkan nami hubani nasiam, na mangihut ijon hanami mamboan ulos tene. Na parlobei holi ulos salambar do hubani pahompu nami. Jadi hubani khusus hubani andot panogolonta si Ipo, siapa Ipo tene. Ibaen hanami lengkap. Kan nai ma, ibaen hanami lengkap holi hubani ulos on. Jadi paima siapa i holi baru ulos holong tene ibaen nami anjong ganup. Jadi sonon ge. Kan dong ma ipake nasiam homa izin bulang. Sonaha, itapehon hanami do atau ibulanghon hanami? Atau ibuka nasiam lobi in? Ya? Ya, Bing? Oke. Malas uhur. Das ma tong ai tene. Iya. Jadi on iabingkon ma tene. Jadi sonaha hubanta haganupan, saninangku. Didok hita ma do lahat lagunta laho mangulosi. Oh iya, ntar ya. Jadi sonon. Naha do pardear ni horja on haganup, halani kasih ni Tuhan do. Kasih Tuhan yang mengalir, mengalir dan mengalir.